chorun rapet chojun ning arong chi pilo pa tang te mo arnam kewang ja hut an tam itu kijun Achethe long dun po to praise the Lord kado kawi aphans tame nilhin pen kardom pi pajerek lo nang letum labang swatche ner nang lang do an aphan tame anutene bang poti long tame arnam hertene pedunang alang anutene bang potene family tame asipini nilitum ilitum do an chethan nam rapesina pini nili nang letum ge chethan rapeji lake everlasting gospel ministry lapaso batak se chethan nama everlasting gospel ulutangte ilitum Karbi Alam pen lang nano potula tangte Kejutun Achethe pudi Kejutun Achethe kapacetang alam hai di Kejutun abirta kemi di nasipini nili nang tumpen Bible ang deng penang an nang tumpen langdamji nasi Bible ang deng kilang penle nang tumpen Arnam Alam Charlie rapena nasi nang tum stame labang so channelong nangalang chenglang potang te nang tum dame subscribe bek tha apen anjo se nang tum pacha thang pani tha lapen nili channelong supporting tha athema ilitum Arnam Alam ke akinang sod bos ilitum anutin tame aposi nili labang so Kejutun Achethe polam the pen pini nili nang tum men thanamji ase Kejutun Achethe ke long nang ji ke anutin ta akinang sod athema ilitum akai dutik terthelong dutik ke lasi tum renji ponda etum thilolote itum akar jong kona sidampo ge tangthe lapen kosono pensil itum akar jong dunlong po labang so thak pini ni chathan bang na sini Bible lang pondet po si labang so Bible kilang damji aphan nili non kipeklang along si nili nang tum ben chathan rapeji kipaklang angling pikrepli lapen angling so trok pen troksi anin nang pen chethan ram rapeji sikado we karbiang long ra do an sami nang lang noitha sini dak pulo an si nili theglong lo sining apherang ke inut kapreka bang angno si injarlo birthe athak kido amonit atum an aphan atheki adetin a kurtin a khaitin lapen alam tin aphan kapachathang ji aphan kai kita kidwe alberta kemelang li long dolo isi alang lo berta keme mane isi kemesen alam the alang li long dolo di sening song jar se tang de alang li kumal lop tang de alang li karjong di arnam karjong alang li ase ke thepen pulo arnam aphan pherera alang li phan adak atur pathenon bima nang li munit aphan kangsai ji apor nang li tanglo la sining perthe talo lopen kang bobalang kapin chong abang aphan indung ardom na tang de ladak pulo la kangsai ja pornang li tanglo ahok lo di non opor ke itum non ke do bom kai phere me nane di non ke furji kai mate ka prap jin di definitely men di shortly di nonom shortly gari tame prapik di alita mission so se develop so lakti itum akapher me ron lapen adede ron chitur lapen adede chikliwang hem ko on building kang right di men muni to kai chibu thilo sondo then de la so ke prap un along ilitum Achethe kireng donji di akinang sodlo aposi apornang litanglo di sining pirthe talu kapin chong bang pute kapin chong bang phanchema thanai pute komalo pultang te alake itum Arnam kireng edarnam di lak di ilitum ke kroy hembu Jesus Christo alang li pena joksi ilitum along wang tanglo asi alang li Arnam akar jong phan itum chodeng dono na asi labang so pena joksi ilitum Kejut Achethe longji napen romana long tami nililamji romana long sami romana ming trok la pangling so in kora thom romana ning pitrok la pangling so in kora thom lo nadak pulo phere medi ilitum mupen pulo kapin chong bang phanchima thatuna tangdi dak pulo pima pap anam ki kiti bonda Arnam ki pia ki jo adan ki empu Jesus Christo pen ke chelang pen pen Kejut Achethe hello sidak pulo romana ning pitrok la pangling so in kora thomalong putang lo lasi pabanam ke kithi pudi pabanam ke kithi pulutang de
pini phere melody ilitum dambom apil the ilitum dambom akai ho jongse ilitum pregjam akai phanche mathadam purtadi akemi atwar dam de di tawar kheno di kai the ga phan kai ke kamatha bulutang ti ku son se ilitum non rank tik an ilitum di pabanam ki thi lasi bonda aki joy dan ki command lo patang tu Jesus Christo pen ka chelang pen jok jut ya chite ki long lo lasi tum thilo da phi Jesus Christo pen jok se ilitum akai che the phan tawar i japan po nahilo ilitum ki jurun e chite mate arang ki lokolam pen ki everlasting di ela everlasting gospel po nilbang so nili chiner amen pen se nang tum ban pachini pon lo bang so everlasting di tangdi pini ki jurun e achi thik longji akimi nai hadan ki Jesus Christo alang li stame ingthik jot pusi pulo di ase alang li ke Jesus Christo ke mission di bonda Christian tumsi mane Christian dhorom ke mission bandala kidun tumsi hino puri tangdi pini li tum aki jurun e achi thik longya phan ke alang li spen na jok se aki joy adan li tuman labang so dan batan di sini lodi se arnam phale dan ki pi paisa ka chi pi di ajada rons tame hong hari aron ba hindu ba christian program tame dan chi pi des kai sini we tame pai si we tame dan ka chi pi pidelo thik bonda pini nangli phan Jesus Christo phan nangli dan chi pi der no angam dang te labang so ki jur e long po bonda papa nam ki thi tane phere me melo sekon ni ako po thon nangli tum nar judun tha nangli tum nar judun chipaning ding pon tha na si nangli tum ako isia pitor long pen nili nangli tum pen chethandam rabab ji si bible nangli tum nang ri bom tame asi isia pitor long pen nangli tum pen chethandam pe ji isia pitor ang ding pi isi pen chethandam na isia pitor ang ding pi isi apen ang ding so bangke krener kepen ingkoyan si nili lang pon po isi ben krena kepen koyan di sidak pulo pinangan alama kiding do dag bang kedi sipima nanglitum apusar atum nanglitum aphan angki pitikang alika kawe kedo kitakaron angbong penanglitum aphan kopi pensi nang pejok loma la penanglitum chinilo de tangde apusar ahut kethan dikang asthai tami tum chinilo en Abraham kai hot Noha kai lang pen inside tang lo tangde pini penanglitum in hong dun tha pudi itum phan la pen nangletum un an pen hempo Jesus Christo per thewang ji hala so ke bang wala lasinang tum haso arnam phan chong hong dun tha di poson se alang li itum phan la son claim ri pudi alang li prang pen dame hukum kep pen itum han pulo baisa claim ri ni trok an arnam pin chong la trok ser ni sang paminon la pen ang tum chong huri baisa claim ri di la pen bang pran enri di la poson si program itum arnam ipusar tum ithan tikang lo di an chilang salary chilang iri tebo bang phan nang mithang phan son thole tebo phan ching so si program aposi ili to mala bang so bible pori to man thalo pima nang to pusar to malam budi na pen kriser keblom no kriner keblom la ki jure la ki rup tagali ser son thak kivir undet amar pen tagali di ser rup ke la virde tai mandala son pen tagali posi to man pini ki jurun e achi thelong ki long ni phan ki man thalo tante laki bonda Kristo di mopen tum chithan lo bonda laki Kristo Jesus Kristo ador ke so pik abi pensin nang tuma phana pa joklo tangde alangli Jesus Kristo cross thak principilo di koson sil tuman chipi tanglo koson senang piyok de lo ma pulangte ye tum non perthe dobam ho manya bangke ba jungjung atum ongdung atum ne aprang ke la son claim tanglo kheno iri bang pen che bohong ba ne kheno ot tanglo tap la sop pa pen jok lang li phan ari gojar saklo la pen a phugma tha onil son claim ji ne la son power de ji ne bang phan la son di la pe o la son phan kilan e la tum ong den na prang den na phodi son na pose a phulong gojar saklo la pen akeng ke tum kidam ko pachat ki claim kidam at pose la kam tang lo pe ininga ma tha ta me lang phan chir pen sak nang lo tangde la ka do ka we ki Kristo wi pen sei tum han cham de lo la pen itum akijurun ya chi thelong ki tum alang li pen jok si itum ken kam cherdun rapet po si kai no ang the ka we ben sa son dak thaklo arnam pir thi pin chong chia ko pen alang li
aphan ingwai lo lase aprang pen di aprang menta kangwai do di isaya long lason se Emmanuel ang thek di mo arni si lason klangji Jesus Christo morni si wangji po alang lason aprang pen kithan mek do di apose lason si do lo apose alang li phan non Kejut ka enta pachiklang lo di la pen non Kejut anta ile tum chiklang la pen non puta me ile tum ha pusar pisar kai bena me tum chithan thulo la pen ka peklang along stame ko tum chithanam thu lona nili bible pensi nang le tum ben than pacher midam lo pinia por la sin nang le tum kelang nang chipaning din dum bom tha la jujitik an nang tum ahok Kejut an Achethe ke long pami je phan nang tum ben klar daglam pachini pon ili tumar julong lo di kadogo be se tame la sin nang tum chipaning ding na se akonili Jona long se nili por hidam thuji Jona long de nang tum pen charli dam ra bra bra na se Jona ning pie long nang le tu han Jona ning pi ke thom la pen angding so kritrok long ili tum han Arnam pc tok pitang lama Pima Arnam pirthea phan na an kang hon sopo phan ke kroya bang aling ke madun ta re bonta Kejudun Achethe ke longji aphan poi pumpet asopo pumpet achipidelo di tang te mo pen tum je than lo kopya joine se itum akijok nang pitang lo Jesus Christ nang pide tang de alang litum pirthe mone phan jin sowe di mo thilolo te karjong kona sidam jima de la pen pirthe de ona hot alang tum akijok ke long ye phan ke alang litum akimisen akai pensi dodunangji aposi ilitum Kejudun Achethe ke long dun je tower ke pirthe muni da phan Arnam la pan kang hon so poi pumver pot cross thak abi budet lo tang de pini alang li cross thak abi ke bu pen jok mo pen than no di itum kama tha ke claim ke dam chok che jone si alang li phan ko jar aphu khato ka be ing so photo bai kublo tang de pini Arnam itum hanang ching hon o tang te litum muni thia nang bong ta akaching hon akapaklang akinang sot lain lo posi ako nili akamalong nang litum ben lang thui akamang ring pi hini lapen angding so thongkaro ner ke balong ladak ituman pitong ithan lo ne nang litum abang putin ta nang methang apa pa hai dia kelong ja pha nang ning chirui non an ke Arnam adan karjong ang thil nang tumalong nang litum long po itum pulo tangde mo pen itum Kristo ituman e pranchi pipi tanglo badang itum ko poson hosi itum dodu nang po ponta la son se Jesus Christo cross thak thidet pen la poson se Peter si la lam than lo ladak pulo Peter hala tuma phan pulo nang tum bang putin da nang methang pa ba hai dia kilong jile nang ning chirui no karjong kang thir nang tum along longpo tangde pinang ana por etuman Jesus Christo phan chini delo je koson se ni Kejudun Achethe longpo ma poitum chini delo pai festa me alang etum phan thekdun long delo stame alang li Francipi delo aposi pini penang tum akoi tum manebang polo oi ni an papile koson no madi setame non upper nang pilo arna upper dolang upper sir asap sovet upper dolang aposi non upper kelong ahut itum che apap do an arna mo che ko birpen aban Jesus Christo adung pate bok lo polo tangte ako puthot ilitum at phandia se kardong thirpen itum aphan Arnam along ariar e Kejudun Achethe itum kar thilot pen tum long dudulong po lain lo lasinang le tum karjudun apod an long tame Arnam her me anutin bang mutin of family long tame Arnam her tame pidowek nang lasinang tum an chorolo nang tum poson nang karju chipadudun po tang de pini le tum alang li pen ajok se tum cross thakwi chipidelo lo pen alang li pen ajok se ile tum han pidun long po apen ya ko puthot akam thak se ko hilang thupo akamang leng pi ho na pen alang so thongkare silong son si tuman pulo dak ki pubangke apap di Israel tuma phan aning kapachiroi thegi lapen apap hai ka dia thegi apan si Arnam alang phan ki ja bang lapen ka pujo bang planglo pena methang ariar ya nat bilo di tangte pini il tuma phan ka pujo ge phan ariar ya nat bilo itum phan ibipo di ibi po ibi tanglo tangde le tom mo arni si
itum ariar e kidun longjia phan di mo hadake itum han norkot se itum ichipi di alang phan deng di itum phan di norkot tangte itum apap itum arnam phan itum hanang champi tanglo tangte itum mang chamelo te itum ke bindas di itum ke alang phi ke don welo nang ke di alang kam ke claim alang pen kam ke claim rab ya phan si itum phan nang hang tanglo ase pini Jesus Christo kam bolo tangte itum mane so that phans tame arnam kardom pi di lapen alang litum kidu kisung hut kecharab don lapen upper pe arnam alun alam kilun pi lapen kiso that hutame dawai mu pi don lapen kiso kisung hut arnam han kerab don lapen iletum mahang thek minang po alang lilong pap do an ke itum lang along par bipsi itum pap arnam han ko birang po alang li phi don padang te alang le itum kan area e itum MVP dat po lapen puthon ne lia ko romanang leng pi along ni nang itum ben chithanam rab rab thulang romanang leng pi kripli lapen angling so troxi along tumban tangte arnam adak atur ke patheji aphan kristo nang le tum aphan kideng son thole nang tum lehin aphan deng no tangdi Jesus Christo tame alang li deng lo di penanga mani phalang li in hon lo la pa dia lo la pen hala inut abaisa pi aphan tame Jesus Christo ke la in hon tang lo tangte alang labang so baisa pi do satame alang li muni tum ke la ke la son ke hinu bang di mu pin so phan tame bai ru pa bang tangte Jesus Christo ke la lang phan pilo o lang nang pitha pa lang li chhang lo tangte alang li hemphu nang ke nu kang thir bang ni nu paisa pi ko son se ni nang phan lang nang piun po ni malam so ne kang it si yang pi ok thei bona ji alang li Jesus Christ thak lo pai ni phan labang so lang nang pitu la pen ni jong si nang phan lang nang pi bu tang te la ki thot i thu the ji di Kejut Achethe long ji tangte alang li kipi ge alang li la sorni pe mani cherui lo tangte alang li pini pen nang kahino claim rin on di kali puru tangte nang li arna maria edu non det popo ajok ka phere pen apo aning cheroi lo pini pen ge alang li lan bai sapi piso penan bang pharo seta alang li pini pen ke alang li claim da tangte pini nang li tuma phans tame kijurun e ilitum posichi punai ji ilitum setame pini nili pen stame pap do lang podangte arnam along chidia nang po itum nia klong bandi itum pap ke babang thengpierong ason di thengpierong ason pulotang te chini lo athak an ke lang mesen di bond angkur ke tum helang di athak ke tum non mata labang so pip kram po panai po mi khai po clean chen di sitame check tame tum theklo pipen lo tara mi kai lo te lang angtura pin bondala a haklong ke phur ti ang kurula bondala bang song kur an tame tum hek at nang ji lai lo tum pap ka ko bir adam ape ninga chiroi dam ke lai lo anop tang de hala phandame kijun ya chi thei pi de lo nasi pini ladak roman krepli troxi long sami pulo nang tum lahin na phandeng no Kristo nang to phan Jesus Kristo la phandeng lo la si pini tum munit hians tame tum chedeng nang poje pini pen deng rap do rapet therapet arnam nong pe therapet chorun rapet chojun ning arong chi pilo pa tangte mo arnam kewang ja hut an tam itu kijun e chi thei long dun po peni pu thoda ko nang le tum pen na arjudun thunon nili pajud prang po nang tum nang paning gi nim tham taita sangning pi hini la panangling so crazy la pan kripli long ko nili nang tum ben chetandam thuji taita sangning pi hini la panangling so crazy di pima kado ko ya tum ke jok kilong ja phan arnam me thang ka jin so che paklang lo ili tum bang so per the athak doromi mi lapen per the akai no kam an ka chi onang ji itum ning ka che ber inter at lapen doromi pet pen ki donang ja alam sil bang so ka jin so i than lo se da tum pulo taita sang neng pi hini la pen neng so krepli pen crazy pen krepli long pulo la se dang tum pima kado ko ke jok kilong ja phan arnam me thang ka jin so che paklang tang lo Asi Jesus Christo alang li Jesus Christo amen ka chalong ke tum akajin so je phansi alang li tumang lo kajin so prodang te pini tum akheno di mane hem jong si pene akachilang edo di lasa
kiprang ring api ta do o pustame alang litum tani pe tum meglang no pidet di lapan litum muli ang bong na pasun kachilangan for example bonta kangjin so di lapan mane ham kachumu we kejun we tami de paphonang la pasun do chumu we jun we study laki phan for example di pasun do tang de hala so tami kangjin so Jesus Christo kangjin so kamai hai na paklang piti kang lo alang li kado kavya along kerap andami alang li and light jiso kai pen do ituman than pit kang lo di aron do an tami alang li pen si dorde pho phe andami kanana rong so pelong hor dorde si tami alang li pa dorlo tang te halabang so ke drakha horlang si pudi lang son la pen pregjam ilitum aphan alang li ameka we aphan dami amek pachichar kengete ko phan apuson se alang li kai do tik hot di alang li aprang perthe tum aron alam nang pachini do je phanang lewang tanglo posi pini litum kangjin so deng dun na di lapen ilitum labang so perthe doromi lapen perthe kaino kamanchi ona akam kaino anchi unang po pen ninga jeber interact pen padang de pini tum ninga che so de nang po kachobai lapen baisa chonghu kachilangan di ningthi ningsadeng angten kelang no lakado kabe same kangthir thelo tangdi pini tum interact nang po lapen alang li phi dun pen elitum kai achethe do dunang po la se tum ninga cheber interact lapen dhoromi pet ke dunang ji abang so kan ji sui than tang lo abase pini litum ke lalo litum kijurun ya achethe akai kelong nang ja kinang sot ke lalo senang litum morni si alang li pen kijurun ya achethe kelong ji ke lalo ituma pap do an Arnam Alam chuko birlo tangte ilitum kijurun ya achethe kelong po la hilo nalitum kelang do an pandame Arnam hirme pedunang